Africa FM na le lena ke le buang ditaba tse melomong ya batho tsa letsatsi ka leng ka batho ba di tsebang ka botlalo le hlophiseditswe kgaso jwalo ke le hakwela ditaba mme o lebela moyeng jwalo ke mara o hlalle hlepe ka mehla matsatsi mohlompheng hlophiseng moholo yena ke se ba o di sentseng se meqoeng o le tile ka sekhutlong so go iska ja lebele ka mogotshwanang wa hana lo bona fela thena e feta ka mona ka monzo hlatsuwa ka no kaneng ha o ka mona go ba ya sa khitla ka ditsu no tsebe a kanete hle khotswa ha e sa le teng fela se phake phama thupe ha le golokwe a ke shebe mamedi bona ka khetsing ya rona ditaba ka jeno na re tlo etsa jwang ke tlo matha mamedi wa Africa FM tona golo ya Lesotho tona golo meketsi majorong o ila aba sebakeng sane sa Mount Morosi le batweng la Mount Morosi ke number 67 ditaba tsa ka ha ke ntse ke di hopola hantle mme a entse bitswa shaba mo a neng a bua ka nnete hey a bua ditaba tse monate ruri ditabeng tseo a ileng a di bua tsa di entsa fa le setjhaba sa baso sa mo tshepo ha ka tse ding a bontsha hore ka nnete hle ba morerong wa re ba tla reka dijalo tsa bona le tse ding kaofela ke taba tse ding a ileng a di teka mono he mama haeso ke taba tse ileng a di teka hale mono Mount Morosi empa hara tse ding ha ditaba tseno ke la ka tsa botle ke renke hara puo ya hae tle ke renke mona le mane fela ha rena nka kaofela ba engata empa heng o ile a fihla ka nta bua le diphako tseno tsa iso a bua ka ditaba tse ngata tsa molao leng empa a gore ke re kotsile mona tle ke re utlwe ka morao mona rena mamedi re ka tseba ho tswa le ho kae tle re utlwe rena re ka tseba ho tswa le ho kae ha o le tjena mme o tlo ntumelle he ke ka motaba bona tla tsamaya ka teng ka morao mono ke tla ba le moetelepele wa se thala sa moruo ntate se dibe mothoborwane hore mapuo yena ya tona kgolo ya ineng a etsa le batweng la Mount Morosi number 67 ka mo ditaba di ding ka teng ka mo go tshwanang le wena ke hle ke tlo bulela a ke le robe monakedi ge mamele taba ena eng ke la ka sa hore tle re mamedisaneng kaofela re utlwa ra ditaba tsena ka nete hle ke tla hlekeng ke haholo ha ne a hle a bua ka ba politiki ha bua ka taba ya batho ba hlokisana hena botsitso na re mmo kaofela ka mo Africa Radio Television phamisa matso ke bona ntse le mo ke se bo qhaqholla bo seka bona hantle re mamele ka hloko le ka hlokolosi ga ditaba tseo a di buile ni re ke tle kutlo rena ha ke matshela ka nyana na nke ke be ka tseba hore ke tle ke se ke na le yena re mamele puo ena ya tona golo ka kotlolo mona mahlileng a neng a bua ka thata ditabeng tsena ke tle re utlwe go ya pheletsong batho ba tsebang hore na matsholo ana a sepolesa matsholo ana a makgotla a hore bohle dithuto tsa molao di lo itlhaisa ka pela makgotla ehlile a kgotlisa ba bang mangole mme jwale ke bona ka marata hore ha e khona ha re fetole mmuso e le hore re tle re iphumanele batlang ba sa tlo rata hore batho ba ikarabelle bomme le bontate naha ena ya rona ya Lesotho e phetse ka nako e telele haholo e sena botsitso e hlokiswa botsitso ke ba ga dipolitiki ba rona ba Basotho ba politiki ba rona ba etsa ntho tse tshabehang ba etsa ditlolo tsa molao makgetlong a mang ba di etsa ka ditsi tsa tshireletso makgetlong a mang o tla fumana ditho tsa mabotho e le tsona tse ba yelang toronkong jwale bona ba sala ka ntle ka ha ka nako e fetileng toka ha e ka ba ya ajwa ka mokgwa o lekaneng ka mokgwa o yanelang bohle ba entseng ditulo tsa molao ba politiki ba Lesotho
ba se ba di le twala ba se ba tseba hore ha o tlameha wa arabela taba tsa hao ke go etse mokubu wa dipolotiki fela o tshosena ha ka hore o tlo itlokisa botsitso re se re mathela tafoleng ke hampe re bueng a ka nnete ha etse selekane he se ka ba ya toronkong fela bana ba batho ba ka mane minna ka ne ke re he selemong sena le se tlang re fihlile moo re reng meloko re fetola meloko ke lebeletse selemo se tlang sena re ke re qala ho bona bapolotiki ba batjha ba ne ba nyoloha ba jarelletse ntho tsa bona kwana ba ke ba suthele ba batjha ba tla rata ho sebetsa setjhaba sena mixa ikalo kuba kannete le lona ha le ya mane le lo kgetha a ke le kgethe meloko e metjha moloko o motjha wa politiki ba tlo le emela ka hara parliament ba senang dipha ba senang manokothwana a ditlolo tsa molao tsa nako e fetileng bano ba ke ba tshwara setjhaba poho ka hore re tlameha le ntshwarele pele nka kena ka hara mosebetsi wa thopo botjha ha di tloa ka office se e fumane lengolo le reng honna hona le makgotla a mabedi a iteretseng ho tswa ka hara thopo botjha hobane ba eta pele ba bona ba tlameha ho ya ka kgotla hele a ka nnete thopo botjha ena a se ya ba politiki a se ya ba eta pele bano thopo botjha ena ke ya lona Basotho le a hopola re le rapota ho lona mona re le batla maikutlo le re file maikutlo mme le labalabela naha ya demokrasi e buswang ke baetapele ba phodileng ka dihloohong ba ratang naha ena ba tla le sebeletsa e seng ka nka e nngwe ke emele lona Basotho ha re ye 2022 le feng baetapele ba batjha ke a leboha a bua ditaba tonakgolo ho majoro mmamedi wa Africa FM ka mo a di beileng ka matla ka teng ha ditaba tseo tonakgolo meketsi majoro a ileng a di bua ka laboraro la beke ena ha le batweng leo la Morosi number 67 o itse ho setjhaba seo ka lete o utlwile hore maratana a ba utlwang a hore a di bue ke batho ba balehang ho ya araba ditaba tsa bona ka makgotleng o tla tswela pele haebe o utlwile hantle a reng ke kana go etelele ba politiki ba Lesotho ba hlokisana ha botsitso ba etsa ditlolo tsa molao tseo ka nako e nngwe ba di etsang ka ditsi tsa tshireletso fumana ditho tsa mabotho di ba ela toronkong bona ba sala ka ntle ha ba lokela ho ya gotla jwale ba etse mekutu empa bana ba batho ba le ka mane ka toronkong le go ya makgathaditse matla ke ya makgotla mabedi a senga ikhutsi thopa botjheng ha be etelipele ba teng ba lokela go etsa wang ya araba ditaba ka mana ha go re ke tlo utlwa tabena ya puo yena ya tonakgolo mmamedi re tlo buisana jalo ntate Sedibe motshwarwane e le moetelipele wa sethala sa moruo mme ke ka mo batho ba itsebang ka movement for economic change ha eba ke nepile hantle nna re motho ke o amela naneng la tshitshitha mo Africa FM ke re wa kana le dehla ke o dumedisa ke dumedisane Mohamedi fumaneng ya letsatsi la kajeno mo ka medwa
ntate re sa tswa mamela puo ya tonakgolo hara ditaba tse ding tsa ile ditekela bane ka mane ka lebatoweng la Manmorus number 67 maobane ntate a gore ke utlwa maikutlo a hao fela gore ke beya ka bophara fela tabena a gore o mfe maikutlo a hodima puo ena ya tonakgolo ka re ke leboha haholo mookamedi wa ka ke mametse puo ena ha o e bapala radio mona ke romelletse puo ena ke batho ba bangata haholo ba neng ba re ke re arolelane le bona utlwisiso ya ka ke hore tonakgolo ya ka e ke e hlomphang o na ile Mount Morus a ilo tshwara pitso ya setjhaba ena empa jwale ha ke mametse mona ke a utlwa hore pitso ya setjhaba e ne fetile moo ka reng ke seboka sa dipolotiki jwale moo ra dipolotiki e mong a arabelang bapolotiki ba bang kapa a buang ka bapolotiki ba bang jwale wa tsa mookamedi ba ka ke hlompha ntate Moeketsi Majoro haholo fela empa tlhompho ya ka ho yena ha e re ha tla mabaleng a rona jwale moo re leng bapolotiki re leng baetapele ba diphati tsa dipolotiki ebe ka nnete re tla mo tshabella gore ke utlwe ka re puo ena ha ke e mametse ke eo ke neng ke lokela gore be nka arabana le moetapele wa ABC gore jwale se ke lokela gore ke arabane le motho a senang boemo ba dipolotiki eo ke sa tsebeng gore na yena ke moetapele wa party ke kutlwetse ke motlatsi wa moetapele empa ke batla gore nke ke tlo mo arabela jwale kgethong lena e le ga dipolotiki a senang boemo gobane jwale o sang huletse mabaleng a dipolotiki gobane ntate gore ke re hlakise mona gobane go ka re o huletse mabaleng a dipolotiki ntate ha o ko ntho e kgolo e hleng e o thokotseng utlwa gore ehlile ya ka mona di ja nna ka nene ha re polotiki ba hana ho ya makgotleng ba ipata ka mora tlhopho botjha Basotho ba ke ba shebe bapolotiki ba sa hulanyeng letho la ditlolo tsa molao ba kgethe batho ba batjha ke a utlwa ntate hore nyawe ya bo Monghadi Majoro le ba bang metswalle ya hae ba kgemang le yona ena eo ba reng ke ya teko ya ho dia mmuso ke ona mokgwa hore ba tle ba tseba hore batho ba bang ba hulanya mme ke utlwa ka hore ke e mong wa batho ba hulanyang mme ka nnete ke utlwa ka o tlile moo ehlileng jwale a tlileng mabaleng a dipolotiki mo a tlamehang hore a kopane le nna jwale ke le moetapele ke moetapele wa party e bitswang sethala sa kgodiso ya moruo mme ho nna ha ona position e bohlokwa ho feta ya ho ba moetapele wa party pele ho efe kapa efe mme jwale mona ke moo ke reng ke lokela hore nke ke mo arabela ntate hore ke hle ke kene ditabeng tsena tse bitswang a lo di arabela di-radio gore ke maketse haholo mookamedi wa ka haeba ha ntse a bua ka baetapele ba reng ba ipata ka mora di-reformo ba tshaba ho arabela ditlolo tseo ba di entseng tsa molao ehlile o bua ka rona mookamedi wa ka wa tseba ntate ke ile kgotla ene ke tla kgotla mme ho ya hwa ka kgotla ho bolele hore ke toinki ka palangwang e sa tlekwa wa tseba ntate Lesotho moo re phela Lesotho moo haeba Monghadi Majoro ke ga dipolotiki ka jeno gobane ke tonakgolo o lokela utlwisisa hore le gona ka bapolotiki jwalo ka yena ebile ha re bapolotiki fela ka baetapele ba diphati tsa dipolotiki tseo re di etelletseng pele ke rata hore nke ke bue ka yona taba ena ya hlileng a nkang e le taba eo a utlwang hore ke yona ya tlamehang ho a rekisa ka yona ho setjhaba mme ntate ntho e le ratang ho e supa ho yona mona ke ya hore wa tseba le hore moetapele wa LCD o tswile o tswetse ka ntle ho naha ya Lesotho ha se hobane e le lekwala ke hobane moetapele wa LCD ho na le tumellano e hlakileng e entsweng ke SADC e neng e rata ka hara naha ya Lesotho e ileng ya tekenelwa ke tonakgolo ya mmuso wa motlotlei eo Monghadi Majoro e leng mojalefa wa yona ka tumellano e ileng ya tekenwa ke moetapele wa bohanyetsi eo e leng motlatsi wa tonakgolo kajeno
ha hona ho tu metsing ke le wata le kae le we ka reng a tisitswe Lesotho mo ka tumellano eo ile tumellano eo ile ha e nkwe le taba ya bohlokwa e ka ya mamelwa ke le go bana fela hona le ba politiki ba bang ba utlwanye ka gare hore batho ba tloswa ka treason ka batho ba ile ka ba le teko ba etsa teko ya ho dia mmuso taba eno ke yona e ka sebediswang hore ba lelekisa bapolitiki bano hobane ba utlwa ka gare ntho ba ka rekisang ho setjhaba ko hore batho bano ba hulanya ba forallwe bona ba hlwekile ba batjha wa tsela ntate nna tenya ka hodima taba tsena ka ho fela yona ke ya hore wa tsela ke dumellana le monghadi Majoro le ba bang ba habo beke ba bua ka the rule of law mme puong ya bona ho bona e ka re taba ya treason ena e ba tshosang batho ka yona ke yona e kang ke tlolo ya molao wa tsela ntate tlolo ya molao ke tlolo ya molao sa tsotelle hona ke ya mofuta o feng ntate ke nna ka ho fela ke bua ka bobodu bo atetseng naha ya Lesotho Basotho ba bua ka dipolao tse atetseng naha ya Lesotho nna ne ke re ha hona le bothata ha eba monghadi Majoro o re hona le baetapele ba bang ba dipolitiki ba balehang ditlolo tsa bona tsa molao wa tsela ke ne ke re tlolo ya molao ha e le teng hona paesa e ka kgotla e yo bua ka kgotla empa ho se ke wa ba le tse ding tse patwang ho se ke wa ba le tse ding tse halalelang ntate ke batla ho bua ka ntho e hlileng e amang yena o go o bolelang ha hore hona le tse ding tse halalelang tate a go hlokene tabeng eno bueng hore ke batla ho bua ka e amang yena e ne le letona la ditjhelete mookamedi wa ntate ho na le ofisiri ke eno ya di-CEO mono ena ya setsi sa twantsho ya bobodu ntate e ileng ya bellwa ka theko mme ofisiri eno la itlhalosa ho aga tse ding tse ebelletsweng ka thoko ka yona ke hore o na le nyewe ya seng a etekile ka pele ho motjhotjhisi e moholo e amanang le letona la ditjhelete la mehleng e leng Mr Moeketsi Majoro taba eno e ne le e amanang le kabo ya mosebetsi ka tendera ya makoloi e ileng ya tsebala haholo ho thwe ke ya sewa hodimo le setabotjha wa tseba batho ba sa tsebeng taba eo ba na ka nna ba nka hore motho eno ya bitswang Manyekule o mpa fela batla ho tshireletsa mosebetsi wa hae ke bile modulasetulo wa komiti ya parlamente ke ile ka bitsetsa monghadi Majoro ka pela komiti eno ka makgetlo a baleha ho ya ka pele ho komiti eno ya parlamente ho fitlhela re dumellana le yena hore a tle re tlo bua in camera moo ho senang television moo ho senang letho mme ka molemosa hore ela ntate ntho ena ya makoloi o ameha ho yona ho na le melaetsa o e ngotseng ka di-email o fana ka ditaelo tsa hore PS ka nako eno ya lekala la finance a pele mokgatlo wa boramakoloi o bitswang Maseru Taxi Association tendera ya makoloi e bitswang Maseru Taxi Association na e bitswang Maseru Taxi Association yes ntate e fumana ya kae ntate ke fumana ya Maseru mo kapa o ka tsana office tsena di kae ke mokgatlo o fumana ya Maseru mona ke wa o ihleng ha o ka taba eo ha e ka salwa morao o tla fumana hore ehlile ke taba e teng e pelang mme wa tseba taba eo ila ba di-CEO EIP ha di-CEO ke batla tabela ke o tlolle mona moetapele taba e ke batlang hore ke utlwisise office tsa ona o ka tsebana di office tsa mokgatlo o kofe goba ke utlwa e ke o motjha no bitswang Maseru Taxi Association ona le Maseru Region Transport Taxi again Maseru Region Transport Operators hona le Maseru Star Taxi Association hona le Meja Metalana go ke tle ke batla mona go e otlole na ke ifenye ha ya ba o motho a bitswang Sticks ana de o ikatile na geti ha ba o motho a bitswang Sticks ke monga mokgatlo mme o ke Maseru Star o ntate okay wa tswa ha ba qeta hore mokgatlo o fuwe mosebetsi ka tsela eno no ye hore re ke tsela e fosahetseng ha o ka ba wa fella hona mono fela ya ba ho laelwa le mookamedi wa banka ya Post Bank hore batho ba no ba mokgatlo ono ba fuwe di-loan dibankeng mono ba reke dikoloi ba di hirisetse mmuso no ba patalle di-loan ka nne
Basotho ba bangata ba sa tsaya gore monyetla ono ona ba o fumana wa tseba ntho eo ntate ke bobodu bo pepenene ntate le go tabe ha o tshotse o re mokete jona se ka Maseru Transport Operators o re batho ba meja metalana ba ikopantse gore batho ba ketana bo go batho ba ka botšhabela transport operators le bona ka mo go tshwanang region ba bule ya ditsebe go hona le taba ye nngwe e keneng ka ga bona le boga taxi fela jwale sa fitlhelang ya ba anela ka go fela e tsamaileng kae kae na o ka ba botsa ba etse ba taba jale wa tseba taba ka mo e leng gona teng ke gore ha eba ntho ke tlolo ya molao ha ona e halalelang ha eba monghadi majoro le ba kgamang le yena ba ile ba tla gore ba hate khethi eno a ba tla gore motho eno a bitswang Manyokole ebe o tloile ka lebaka la matla a nang le ona e le tonakgolo ke ntse ke re wa tseba ha di felle ona moo nna ke ne ke re ha eba ehlile ntwa ya gore tobane le yona ke ya gore baetapele ba hulanyang jwalo ka ha ba se ba re manamisitse ntho ya teko ya go dia mmuso e ne le gore le bona ba manamo ke sa bobodu tseo ba amehang go tsona ka letsatsi le leng tate ofising ya ka nkile ka etelwa ke leponesa le leng leponesa lena ke la Mafikeng monono le bitswang Janyeng ha empa mo bolokela le bitso la hae ntate ke ya le bontate we ke ka nta mpa re tshwarele ya ntate e re go bolella taba tsa leponesa leno le ne le re le tlotla le kopa go nke ke le thuse dipatlisisong tsa mofu Soro yena Soro nke ke mo thusa ka dipatlisiso ke ile ka mo bolella gore wena leponesa la motlotlei tsamaya o etsa beng ba hao ba babedi ka ha o so itse se ka ba bitsa ka mabitso tlo ba bitsa le bona ka tsamaya o etsa beng ba hao ba babedi gore mohlang ba se ba tloileng bookameding ba seponesa o tla etswa diphuputso ke bana ba Basotho ba ratang naha ena ka lefu le reno la ngwana wa motho a ileng a nyamela fela o sa tsebe gona o nyameditswe ke ke le la batlwa ntate hobane motho ya meyang moo ke motswalle wa ntate Tonakgolo enwa ya buang mane jwale kuting a bua ele ga dipolotiki mme nna ke ne ke re ntate nna ke na le bothata ba dinyewe tse yang makgotleng re ye go di arabelang le tseo ba di rikelang re ye re lo di arabela tse ba ntseng ba di pata empe le gore ba na le bonnete ba gore ga ona mohlang ba tla tloa matleng jwale le tsona di tla batlisiswa ba tlameya go di arabela ne nka ba eletsa gore di batlisiswa gona jwale ba santsana ba le matleng ba tsebe go di arabela ba itlile o ema mono gore o makalletse diphathi tse pedi tse mongollang tse reng di lo ikhula ka gare o reform ntate ka nnete wa tseba ko bolelela lengwalo le jalo le teng le hlile jalo ka tho ke belaela gore e ka nna ba mohlomong le ha eba ha ke le sedi ka nna ba lengolo le jalo lona le ka nna ba le teng ke ile ka tseba gore ba haeso ba LCD ba tla etsa lengolo le bontshang gore ba ikhula ka gara di-reform ke rata gore eno ntate ke hlile ke totobetse gore go na le tumellano e fihletsweng ke SADC gore ebe moetapele wa LCD o latla ka gara naga ena ya Lesotho ebile tlasa dipehelo mme ka nnete le dikgato tsa ileng a di nka gore ebe o ile a kopana le yena Tonakgolo ke utlwa ke maketse gore ha eba o na bona e ka re metsing ka ha o etsa jalo o na batla gore a mo etsetse favor nna ke batla gore ke hlake mono gore ha ke hloke favor ha ke hloke la ka ba a ka go nkesetsa favor fela matla mfosa teng ke ha tla lebaleng la dipolotiki mono o tla thulana le nna mono ke tla mo arabela ke le ga dipolotiki ke le moetapele wa party ke maketse haholo ka jeno ana a thakgola taba ya twantsho ya bobodu ka jeno jwale a re maponesa a tla fofonele baetapele ba dipolotiki gore na hantle dikipa tsa dipolotiki ba be ba di nkile go ka ke re he bana wa tsaba moo ke dumelana le ena fela a tla kale ka ena go a tla kale ka ena mme a kale ka ena ke se ke buile ka case ke eno ke re eo ke reng motho eno a bitswang Manyekole a ileng a tloswa e le yena a etelletseng pele setsi sa twantsho ya bobodu le bomeneme jwale a beya taba a ene e bataba e le siyo ntate e ke be le gore Tonakgolo o ile ga e kenyeng ka gotla ke yo arabela fela ke re bela ke a uetsa ke re taelo e entsweng ka email e fihlileng ka pele go mahlo ana ka ke le modulasetulo wa PAC nna ke re ke bopaki bo lekaneng ke re le ha o ka botsa le yena mookamedi wa DCO o na le taelo enono ke bopaki bo o felletseng moo motho a
sebedise matla a hae ho aba tendera ka bobodu ke batla ho ipuela ka eno fela ke na o bua ka tse ding ha ntse re ya pele le yena ke tla mo kgamisa le goele ho na le tseo ke tla di bua tse fetang ene e ke buang ka jeno fela ke ka ne tshaba ehlile ho lwantshwa ditlolo tsa molao ha o ska ba le tse halalelang ke re ha o ska ba le tse bang di hlaha mono di halalela nna ya treason ntate ke nyewe ya ba politiki ya dipolotiki ha e ntlhabise dihlong e fapana le ya ho beta e fapana le ya ho utswa tjhelete di fapana hole haholo mme jwale ena eo ke reng ke re ke ya treason ya dipolotiki ha e ntlhabise dihlong hobane ke moo bapolitiki ba bang ba tshabang bapolitiki ba bang ba utlwang eka ekare ba tla ipata ka morao hore banna ba tshotse ka ntho e bitswang treason ke ile go tlama hoba ke ya ka mmanda ke tla nne ke re eno ena ha hona ntho eo e ntubang ka yona le bona ka mokgwa o tshwanang se etsa bona tseo ba se ba ntseng ba dipata e ne ka kare ba ka di hlahisana jwale e se ska ya re ka nako e nngwe tsa hlaba se ba se matleng jwale ba tle ba fana ka maikutlo hore batho ba bang ba iphetetse ke utlwa hantle ntate yanda e le go ihle ka nete hle o bua taba ya gore tona kgolo ka tsela e hlileng a buileng ha bua ka tsela yeo a leng pitsong empa ke lona sa le mabaleng a dipolotiki moo a hlileng a seng a o supa o le moeteledipele wa sethara sa moruo a seng a supa hlepe le moeteledipele wa hlepe party hantle haholo mookamedi bo bele ha o tla ka santharo bele o tla ka ga mabala a dipolotiki bele o sebedisa boemo ba hore o tona kgolo bele o hlomphela hore o tona kgolo jwale o sena boemo ba hore jwale o shebisane tlekile nna jwale ka tsela ena eo re bonang a nkile monyetla wa hore jwale o sebedisa boemo ba a senang bona jwale mo ono ntate ke matlang ho rona mo re tlamehang hore mo ntate pele o ba tona kgolo ha eba o so le ka ho ena ya mabala a dipolotiki jwale o so bua puo ya rona ya dipolotiki o tla thulana le rona dipolotiki ma ha ke tsebe hantle kutlwa hona mo puong eo ya hae a re batho ba bang ba ile ba batla hore ho thewe puso le yena ho tshwa ke re ebe ke mammane hore ebe hobane jwale motho a ka hara puso jwale ke nne wa tseba monna wa eso ya bitswang mokgothu le ha re kena ka hara puso ka mona ha re ka ba ka kena a re he monna tlo go tlo sebetsa le wena hobane jwale re batla hore o tshwarele ke re ke tshwarelwe eng ke tshwarelwe ke mang ha e le mang yena mme mono ka nete kutlwa ekare motho a tlang ho nna ka tsela eno e jwalo ntate o tla thulana le nna kutlwa a tla ntšhetšhela jwale ha a tla mabaleng ano a dipolotiki mono ke moo re tla thulana le yena gore ha ke tshoso ke hore na motho o na le matla a makae ha ke na ona nna o tsebang ka hore matla o ke nang le ona ke gore ke moetapele wa party ya dipolotiki mme ha o tla moo jwale o bua ka moetapele e mong wa party ya dipolotiki ya nang le bolatedi bo mo setseng morao jwale o bua ka tsela enono mookamedi jwale o re melani ya kgetho jwale re shebisane melani jwang nna tabeng tate ka nako nngwe ka tsela eo mohlomong re buileng kapa o buileng ka yona naneng lena la tshitshita e ke ba qetella mohlomong e se e tlisa maemo a bosulanyana hlakong la hao re ntse re hopola ka hlakong le leng kang ena o ntse o le teng ka bosebeletsing ba botona mookamedi wa ka wa tseba go bolelle ho nkukile nako e telele haholo go ha sekgethi sa ka sa dipolotiki I'm a very principled politician ke go nkuke ha ke hore ke moetapele wa MEC ntho ena ha se se wa hodimo ke sebeleditse hore ke na le dipalo tse ntse ke nang le tsona ka parlamenteng ke sebeleditse e le ho tlang pele ho nna ke boemo ba ka ke le moetapele wa party e bitswang MEC motho a tlang mono jwale a fata makwatsi o re wena ke tla ho poe nngwe ke tlo e fatela makwatsi mono o tla thuyana le nna ena de busula hele mookamedi o tseba mookamedi wa ka ke bile letona la mmuso wa motlotle ipele ho tona kgolo ena e teng ngwana jwang gore kano ke inkile pele ho yena ya hore nka sebeletsa naha ya Lesotho mme wa tseba ntate le ho nka setulo sa botona ke taba nna ho nna ke taba ya bosebeletsi ya ho sebeletsa ha taba ya bosebeletsi se le siyo jwale o so tlameha hore re shebisane diše ntate kore eno ena se bothata la haele hanyane fela ke re motho a utlwang eka ekare wele o sa mfahlile ka mokwetla ko ga tshwara melami ntate a mfahla ka mokwetla o tla thulana le nna
ntate motho wa gona ha o phethela ditaba tsa ntate o di beya o di thetha ntate o re ntate ntate ke di qetella ka gore ke a mo utlwa a ntse a bua ge bapolitiki ba naga ena ga ke tsebe gona yena ke eng ga re ntse re bua tšeng ga ke tsebe gona ke mopolitiki kapo ke technocrat ke kutlwe batho ba mo tsebang ba re ke technocrat a se politician nna bole ke ga dipolitiki gore bapolitiki ba naga ena ga e sale ba tlhokisitse naga botsitso ba entseng wa tseba ntate nka mmakatsang ke gore ke e mongwe wa batho ba neng ba mathela SADC mane ba re SADC e kene dipakeng SADC e kene dipakeng SADC e tlameha gore e kene dipakeng ha e le bona fela ha e le metsing ha ya tlameha go kena dipakeng ntate nna ne ke re kore o sa getse melao mme sebaeng gona re tla e amoela ntwa e leno ya e bitsang ya gona re le bapolitiki jale di shebisane ba gore ga re fitlha mapatlelong jale re tlameha go arabana go wa tseba ntate wa bona ga e sale ke thotse go a sale ke thotse ke shebelletse dintho tsene o di etsalang ka yone mme ne ke sena le monyetla wa gore nka mogogoela a sa re letho a sa re eng o mang kapo mang fela ka ke a lemoa gore ehlile o na le taba ke ena o sa ya setšhabeng ka yone jale e re le rona re etswe re ya setšhabeng re le gore hela motho eno a ntseng a itlhatswa enono ha lo itlhatswa ka pela makgotla a molao le ena ha eba o batla re nne re ya pele re nne re tšheke go ya pele re tla nne re tšheke pele go ya pele ntate ka nete ke lebile haholo sebata ka nete hodima tlhaloso ka mo bona utlwang taba ya puo ya tona kgolo ka teng ntate mamedi ke metele pele wa sethala sa moruo ke metele pele wa sethala sa moruo ntate a Sidibe Motshoborwane mamedi wa Africa FM tabena le tsena patlelo ya ka e ka pakae ke enka ke ya gela wena empa gore ke hlaya ka mona pele ho tsohle e re ke hlaya ka mona pele ho tsohle taba tsa ka tle di tsebo tsa mahantle ke katetse lekgotla le o fumana o le molato wa hlolela dilemo tse 10 tjhankaneng ke tseo dihloko tse betse senyang thepa ya mehala le marangrang di lelwa ke ditshimo le ha le mangata a utswa le lela o tshwaro mme ena ke phelotse ya bohle ba kang bona tshenyo ya thepa ya mehala le marangrang ke botlhokotsebe bo ka o kenyang tjhankaneng ba sia le setjhaba tlokotsing ha se hloka thuso ditshebeletso tse kenyeleditseng phano ya di-passport birth le death certificate id le di-drivers license jwalojwalo tlaleha ba kenyang letsoho tshenyong ya thepa ya mehala le marangrang mapoleseng a haufi kapa nomorong ya econet ya 143 mahala o pholose maphelo a senang molato. Econet, inspired to change your world. ke ka mo hema me di tabang ka re shebana kwa rona ke metsotso mena fela ka mora hora ya bo robongwa nna o ke tsetsetha me ke ka mo he ditaba di leng ka teng taba e kgono Dr Majoro a ibula hara ditaba tse mo hale mo man morusi ke tseo ka le tihleng ke leng ka go bela tsona tseo ka le tihleng tele pele wa sethala sa moruo a reng ka nnete taba tsena go utlwe ka jwa lehle se di tla ho rona re le ba politiki mme ha re rate ha taba e ka tsela ya mofuta o jwalo o tsho jwalo ka mo a ditlhalosang ka teng ke ka mo a ditlhalosang ka teng ya mamedi wa Africa FM re ke re ka nyana ke re hanyane fela ke lokise ntho ka mona ke lokise taba ya ka mona ke re ka nako e telele haholo ke sena botsitso e hlokiswa botsitso ke ba ga dipolitiki ba rona ba Basotho ba politiki ba rona ba etsa ntho tse tshabehang
ba etsa ditlolo tsa molao makgetlong a mang ba di etsa ka ditsi tsa tshireletso makgetlong a mang o tla fumana ditho tsa mabotho e le tsona tse ba yelang toronkong jwale bona ba sala ka ntle ka ha ka nako e fetileng toka ha e ka ba ya ajwa ka mokgwa o lekaneng ka mokgwa o yanelang bohle ba entseng ditulo tsa molao ba politiki ba Lesotho ba se ba jele tlwae ba se ba tseba hore ha o tlameha wa arabela taba tsa hao ke hore o etse mokubu wa dipolitiki fela o tshose naha ka hore o tlo itlhokisa botsitso re se re mathela tafoleng hampe re bueng a e ka nnete ha re etse selekane he se ka ba ya toronkong fela bana ba batho ba ka mane mme nna ka ne ke re he selemong sena le se tlang re fihlile moo re reng meloko re fetola meloko ke lebeletse selemo se tlang sena re ke re qala ho bona bapolitiki ba batjha ba ne ba nyoloha ba jarelletse ntho tsa bona kwana ba ke ba suthele ba batjha ba ka rata ho sebetsa setjhaba sena